Dialects Jane, could you more talk to you? Dís mar go a bailí tá mar oscar mágat is tú féin. Go my good. White lá tú héna churnachne? Cinnte, is mis sé Jane ní luasa is as spéile an gléirigh in Gaeltacht Mhúscraí agus tá lehanach agam TikTok is Instagram a Gaeilge le Jane agus bí méid móna na Gaeilge líne. Cad atá tú ag múniú na Gaeilge líne? The hosting méid móna ag tús na bliana ach rih sin bhí ag móna in Ollscoil Montana agus rih sin bhí ag móna in Gael scoilna ag an Becharcí bonscoilna. Oh, my so Beiger gur as Montana cúpla duine ag arcar ní sean seo. So is as Gaeltacht Mhúscraí Mhúscraí an bhfuil cuma aisteach ar sin Gaeltacht Mhúscraí. Well der míad na Gaeltacht Mhúscraí le bhí is Gaeltacht ag an Becharcí an iarthar Carcí é pan tíreach go háling ann pan i dtíine arás agus tá spread an phobal go láidir ann agus tá teanga an ghaeling láidir ann in is freisin nó bhí i gcónaí istáilm. Thuí mé go Corcaí gin chéadúr an bléonn seo caite, agus ní ró go leor ama agam mar sin thuí mé go cathair Corcaí agus an sin go Killarney agus sílam gur seamáin mé Fríd Gaeltacht Mhúscraí ar an bhalla. Dólam gur hamáin mar téan an bóthir tríd Ballyvorne. Yeah, Ballyvorne sin é. Agus mar dúirt tú tá an tíreach go hálan. Like bhí mé just ag arc amachchas an an jog an tamar fad. Agus ghlac mé like Físeáin agus Victory. Bhí mé am a thurasúr. An ru tusa in Nunaál, Riamh? De bhí in nurig den chéad bliain freisin ní rás riamh an ribbe sin a cos ar feig seachtaine agus bhís Gaeltacht ann agus litir ceann. An ro sé dalí agat an canúintí hiiscint? Bhí bhí tús na seachtaine ach tuairis tamil gus a dahíar. Gus freisin tá achanna go mar daoine le canúint óla so mar sin níor sé róáil ach fós tá difriocht fuair ann. Tá is teangatha éagsúla iad na canúintí an digann tú canúint Connemara níos fearr is tócha? Féidir go dtuigim óna man freisin na cláracha telefíse is minic ag leis fá canúint Connemara ag go brád lin ágan bí féidir. In fear fiú fólamóí i ddíortha eile tuigeann siad or tá canúint Connemara acu ná mar tá go leor aclaní ar fáil sa canúint sin. Is aimsire an maithleat éistart, so bíonn tú ag éistart le bear aigen a míonn tú ag éistart le rudidir bí eile as céalaigh ná ag arcar rudidir bí. Cad éad na rudaí a bhaineann tú solta tríbhán na Gaeilge? Brálam an céal yes ar radio na Gaeltacht gan áras. Taithníonn sé sin go mórlam agus brálam nuacht tá tú le ag gloisint agus bí na hena go mar roiint fadas na daoine bhíonn curtha fé aglah ar an glár agus is brálam é sin na gloisint freisin. Bhí clár úntach ar TG Carm líana blán hóige chaan sé go mórlam anna himagam a ráníocht ar an seanós agus mar sin ahan an chlór go mórlam. Bhí mar bháisteacht mar chreachtas máisteacht a bunathe ar seanós ó Mhúscraí agus mar sin bhí anna simagam. An bhfuil ceol agat ná an sin tú urlis ceol ar bí? Bhí mé canna le mar gur fuair as béirle nó as Gaeilge agus déanann si cóceol lom. Agus chuann sé ar mar thuamhnas mé a bheith canna nó bheith seint ceol agus seinim an idil an piano is an gitar. Nílam anna bheith ag chéan ceannacha ach buine mana an fásta. Maithú caithí mé urlis ceol ólam. Ceannaí mé fadógstein cúpla láhan. Tá cúpla fadógstein sa teach
Tá siad sean agus ní ro mé céir úsáideo an jazzú in é blianta ar an sell. Cheannaí mé cean uair agus ba bhaithlam cúpla urán a cheanam ach níl ceol ar bí agamsa. I ma aimsire Caithimh lán ama ar geangacha, so is maithlam teangacha a ólam agus sin cinnal an caiithú aimsire atá agamsa an bhfuil caiithú aimsire ar bí agatsa tí ba muid an chélig. Tá mé fáilm Spáinise faoi láthair agus is bralam bheith ó bheith muid Caithimh an teanga a athraíonna. agus chomáile sin is bralam bheith cócaireacht is cócaireaí a bmhathair agus bhuain si go leir scil na cócaireachta dom agus scríomar leabhar le chéile leabhar cócaireachta roinnt blianta hen agus dála mí sanna chuid uig sin freisin. Wow. And bhfuil an like achan rud a deir tú wow. Rinne iontachu. An bhfuil an leabhar ar fáil in attribí ná ar scríobh sibh é like díobh hain. Tá sé bhil tá óstán ag maiis mhóirí é Gougane Barra i Gaeltacht Mhúscraí. Iríonn sé níos simúla. Agus tá an leabhar ar fád ann agus ar siomh an óstán. Agus brannach gradam uair ar an leabhar cá bliain ó hin. Bhuaigh sé chuamar go páras agus bhí World Cookbook Award an tanna bhí ar an gradam. Agus brannach an gradam sin ar an leabhar. Tá sé chugram mar lormuid le chéile rudbug ar Instagram ach ní ro na rudí seá arolalas agam. So níos caithí mé like ma héile athhrú chun an bhéin. Ach nó sin aonteach tá óstán acu cén taingim atá ar an óstán beidir go nuirt tú é go mhaiste. Óstán Gougane Barra is áit dúil í tá locán agus sléite agus tá sé péile lár an locha agus tá an óstán ar bhrúach na locha stólam áit anna chríochtúil ar fad. Tá cum gáanta ar ní rachaí mé arás go cúga na múin. Farm hí mé an. Cén sort rudí a míonn tú ag cócaireacht? Rahan sé ar an lá agus ar an aimsire. Is bralam anra dhéanamh nó caithfidh mé rá go daithníonn bágáil go mór lam. Ní féidir am glúten a éthe agus mar sin bí is mór an trua é sin. So is malam it is all ar TikTok agus tríad a bhain dasta ceannig mé muffin tin nua an tachtain siocate agus tá anrótóir lán de muffins difriúla inis. Chonaic mé bhí seán cúpla lá hin like breakfast muffins like smuintiú mai caithí mé iad sin a dhéanamh mar is fuúil breakfast a dhéanamh na leitheanta seo nílas agam ní bhí na lán foiine agam ar maidin. Ba rachlam bacail go minic nuair a bhí mé níos óige ach na leitheanta seo ní bhí ag bacail go minic. Dúirt tú ggóiltear ag fólam na Spáinnis ar ólam tú Spáinnis ar scoil ná ar ólam tú teanga eile ar scoil? Dála mí Spáinnis ar scoil. Ach inis is as an Spáin do a bhúca gus mar sin táimid fálam. Céile sin. Dul an mis Spáinnis ar scoil agus an sin ghlaach mé sos ar fáid cúpla bliain agus tá mé ag fólam go fóil ach bunim soltas chahat sa Spáin. Civil in Eisgurt na Spáine. An bhfuil tú ag an leibhéal go bhfuil tú ábalta daoine as sa bhfuil a hiiscint? Bhean sé ar an duine. Tá daoine ortha agus tá sé nós na canúintí. Le an canút tá cá in Andalusia tá sé níos deacra a hiiscint críochnaí an gach focail go tapig gan an litir dearnach ní ar siad an litir dearnach agus mar sin tá sé deachar gachar de chur tá sé nós focail mór fadais agus go leor focail difriúla. Agus ní deirtear an S so like graphia deirtear graphia
Uh, tá mé ag smuoin siú as Spáinnis. Dúirt cúpla duine lom agus aontaim le seo leirid siad go gasta sa Spáin. Costal le like, machine gun. Like, so gasta. Agus is go bhfuil an go broner mar chéal mé tá méid fóm Spáinise le blianta agus ní hiigem rud ar bí ach ní ra mé bhí mé ag éisteart le daoine ag loirt go má ráháil. Gus dark mé ar chraith ar Netflix an mion tú ag arc ar rudí a Spáinnis ar Netflix? Bhainm trí las agus fearlam beag fécinn i méir de le fohidal Spáinise agus tá gom nach gimbeoh sé níos fearg beag éisteach leis an Spáinnis freisin action an céad chéimeile. Dark mé ar an tráith seo elite. Ní bhálam an tráith ach me táú ag fóm na Spáinise sílam go bhfuil sé fáda. Ach sílam gur as Madrid iad so gom go bhfuil Spáinnis éagsú an fásta. An méid tú John rud ar bí ar Oíche Tháina? Is sean go méid kosher beag gom le macáde. Nílam anna hóga le Tháina is fearlam an nolig. Ja, nílam anna hóga le bheith gléis suas rudí mar sin de Tháina. Hahan mil seán dom gomór nar bhís hóg. Ach an is fearlam an nolig nuirtán clán go léir timppel agus cócaireacht agus antíní agus úntlí agus cacrad. Is fearlam é sin. Is fearlamsa an nálig is stácha mar is maithlam níor bhíine an teilech an agus cinál an atmosfér an bia. Tá stimime gom in Oíche Tháina agus tá mé in acha le daia mar sin bhíon féile onanta mór an ní rótú an ar Oíche Tháina riamh? Níor bhís gom faoi in áire. Sílam nachhfuil ag codhór daoine ach bíon féile onanta mór an agus tá an atmosfér do chreidse bíon daoine gléiste suas bíon ahan duine gléiste suas agus tá siad cho crochíthe bíon mórthiúil an bíon tinse álíne an bíon cinál horror houses or horror trails ar siúil agus margaí ar an tráid fásta mála méidir sílam go muinthe solta táid san óir inis mo tú sásta faoi sin an maithleat an séúr seo? Is malam an séisiúr, is malam a bheith si den aice leis an tine ag feicintúr de a fís sa Shamhna. Is malam a bheith teolaí le blancéid agus stocí móra agus na cardigans agus rudaí. Another only an séisiúr is fearlam is eating them an tarach agus an fás agus dógus a bhaine leis an arach is brala mé sin. Sílam gohaach mé cúpla rud ar de Instagram faoi bhleathanna agus an dúilra. Tógach fin tú a mé agus in áit íorthúil a go leir so bhíos sna clíilte agus sa chádaín go minic agus go leir nádúir agus stúilre timppel bhíon tá So a charde caithí sibh Gaeilge le Jane a Lanston ar Instagram agus TikTok go leisciil níl TikTok agamsa mar sin ní bhíon ra lán mé ar TikTok. So a charde tusa gom go bhfuil sim ag cóideogah nílaigh de mún sim agamsa so beidir go neantanse ranganna lása cúpla rang chun an canúintí ólam ar bhaithleat Lord Rudbug faoi de fud ranganna. Cinnte gur maithagad bheoh lán fáilte ró na ranganna freisin a bhalaí. So déanam ranganna príváideacha agus an san déanam grúpaí freisin agus com eile sin bhíon cearcha córa agam uair sa bhí. So an déirdín dearnach den bhí ag an ná agus a fáilte rih aonge má bheith léin nó in duine eile le sim sa teanga gur bhalo í úsáid. A tháinig mé é sin agus bhí mé ag géirí an Circle córa anú an chartan seo caite ach just ní ra mé abalta bhí runchart eile ar siúlagam ach má tá mé ar fáil don chéad an eile ba bhaithlam mo bheith an. Ras fioh fáilte rós. Yeah, bhé sé go deas. Well, sin é a charde gur míle maigad Jane as a bheith lom iniu
agus gur míle maigad as an chóra áhan a bhí agan. Gur bhí na mágat sa as an gur thuirtam. Bhain tú sult as do chéadí sean ar YouTube? Do bhaine saltas. Bhíosáis nervhíiseach ag dús an bhí seán a ganistá a mar hábhín so. Bhí tú ar dóid. A cháide tásúla gom gur bhain tú sult as an sean seo, agus inis bhí córa agam le duine a bhfuil canúint olú aige, canúint Conamara agus inis canúint na múin. So sin iad na canúintí a lig.